Nyob zoo na yom, nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv cov saib txhua leej txhua tus na. Kuv tseem ntev kawg lawm tsis los saum fuab cua thiab los saum kuv tshooj YouTube no lawm, kuv tseg tau tias li ib lub xyoos na yom, kuv tsis los lawm. Zoo siab ntau hnub no kuv rov ntsib kuv tsoom phooj ywg sawv daws na. Ob peb hnub ces liaj tej twb ntsuab tas li no na. Ces hnub no kuv tuaj mus saib liaj na, tuaj mus xyuas liaj, liaj fab kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Thiab hnub no ces kuj tshav ntuj yom, kuj los nag tau tias rau xya hnub na yom, los tau ntev kawg nkaus li. Peb hnub ces pob kws twb daj tag lawm no, tsis muaj tsawg hnub thiab ces cov niam cov txiv lawv yuav tuaj ntais pob kws thiab na. Kuv li los kuj twb daj tag lawm thiab ces kuv yuav tau ntais pob kws thiab na cov phooj ywg sawv daws. Tsw liag ces fab kawg nkaus na. Thiab nyob rau xyoo no ces kuv kuj ua liaj tus lig lig lawm thiab ces tsis tshua zoo heev lawm. Fab kawg na cov phooj ywg sawv daws na. Thaum twg los rov yeem tej toj roob los pem qub no rau peb saib xwb los txhob xav cas thiab. No ces yim chaw nyob no ces kuj tsis yeem ces kuj tsis muaj chaw yeem lawm thiab yom. Es thov tsoom phooj ywg sawv daws nej pab tau txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube no thiab na, ntev ntev lawm kuv tsis nkag los saum no los nej rov qab nkag los los pab txhawb nqa thiab pab los nyem tiv tes rau kuv thiab na yom, thiab pab sub rau kuv thiab yom. Kuv coj peb los saib li no xwb na. Muaj sij hawm no ces kuv mam li tau los yees dua rau peb saib thiab, sib ntsib peb tsoom phooj ywg sawv daws.